Amen. Topa in minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Kha le tuni-in ah nungta Pasian, i Topa Jesu Khrist pahtawi khawm in, i vekpi in dingto khawm in, i thaneih zah tawh Topa tungah lungdam ko khawm mah phatin, Halleluiah ci-in awng ziahziah in ki-apna nei ni. I lungsim kha mit tawh in ah ama kiangah nuna khatvei ki-apna nei ding. Halleluiah, praise the Lord, Topa lungdam ung. Nong itna kicing hi na tate Topa, kal khat sung tawntung nangman haksatna, lungkhamna, sinkhamna tuamtuam panin nangman hong kem a, cidamin Topa nangma biakbuk siangthote hong zuansak, na thu nungta kammalte Topa kikum thei ding le nangma phat thei dingin, nangma thute gen thei tangko ka dingin hun nuam hun pha hun hoihte nong piak man na tungah lungdamin Jesu na min kong pahtawi uh hi. Tuni-in ah na tate lungsim kha mit hong hong inla, nangmah tawh kinaina, nangmah sung zung thuk khakna, a thakin nangmah lamah khanlawhna hong musak in, na hoihnate a thakin hong musak ding le, tuni-in ah Topa nangmah kammalte a gen ding keimah na tapa ahi zongin, a za ngai mi ding na tate ahi zongin Topa, nangmah Kha Siangtho nong hong ompih a, nong makaih a, na hoihna, na vangliatna lamdangte a thakin nong muhsak ding uh tin, Jesu Khrist na min thu ngenin hun le vai ka nuntakna khempeuh nangma khut kong muansak kong ki-ap hi. Halleluiah, praise the Lord. Khai le vekpi in tu kik ni le. Topa in tuni-in ah a tate cidamna hong pia in, ama hoihnate hong musak in. Tukal sungah buaina huihpi guahpi in i omna gam, i omna mun hong nawk mah ta se leh, tu-in ama hoihnate ama phat thei lai dingin nang le kei i nuntakna hong awisak in, cidamna hong piak man tuni-in tua i Topa Pasian Jesu Khrist min pahtawi ding. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. Khatvei Topa i pahtawi khutte beng ziahziah ni. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. I Lai Siangtho bute tu-in ah i puak kim leh lemkhia in, lakhia in, i et theihna mun tek panin khatvei Pasian kammal lungngai khawm in, a nungta Pasian kammal tawh tuni ah khatvei thal khawm ding. Praise the Lord. Sorry. Matthai a lian 16. Matthai a lian 16. I mu kik hiam? A neu 15na. Matthai a lian 16, a neu 15na. Simkhawm dih ni ei, kituak takin. Kei nung hong zui vo leh. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, tua hi leh note in kei kua hi hong ci na hi uh hiam? Ci-in a dot ciangin. Neu 16na, khat le simkhawm ni leh, Simon Peter in, nang pen a nungta Pasian Tapa Khrist na hi hi, ci-in a dawng hi. Tuni-in ah i thubulphuh dingin ah, tuni-in i thubulphuh dingin kong teel in ah, no kei kua hi hong ci na hi uh hiam? No kei kua hi nong ci uh hiam? Topa in i simkhiat ama kammal a thakin thupha hong piaksak ta hen. Amen. Amen. Tuni-in ah a nungta Pasian, vantung leitung a bawl Pasian khat bek om hi. Pasian pen khat bek om hi. Tua manin Pasian, Pasian ci napi-in i Pasian i thei hiam? Lai Siangtho sungah ka mite in ka min hong thei ding hi ci hi. Pasian mite in Pasian min thei hi. Pasian mite in Pasian thei hi. Tua manin Pasian, Pasian, Topa, Topa ci napi-in i Topa kua hiam i thei takpi hiam? A min i thei takpi hiam? Amah kua hiam ci i tel takpi hiam? Tuni khatvei kisit pha ding. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Jesu in bang ci? Note in kei kua hong ci na uh hiam ci ngiat hi. Jesu in kua hiam nang a dingin? Jesu in kua hi na ci hiam? Tuni-in ah dotna lianpi i nei nuam hi. Tuni-in i Pasian i thei takpi hiam? Pasian cih um napi hangin, Pasian a um, Pasian ahi lo, Pasian umten singtum, suangtum, milim bia zong kiom hi. Ahih kei leh Pasian za a tuat uh mite in na dang om hi. Ahi zongin Lai Siangtho bang ci, Pasian kammal in, ka mite in kei hong thei ding ci tektek hi. Ka mite in ka min hong thei ding ci hi. Tuni-in ah Pasian min na theih nai kei leh, Pasian kua hiam cih na theih nai kei leh, Pasian tate hi nai lo hi teh. Pasian in ka mite in keima min hong thei ding ci tektek hi. Praise the Lord. Amen. Tua man Jesu in tuni-in ah nang le kei tungah dotna hong dong hi. Note in kei kua hi nong ci uh hiam? Note in kei kua hi nong ci uh hiam ci ngiat hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Pasian, Pasian ci napi hangin, tua Pasian koi-ah om a hiam? Tua Pasian kua hiam? Tuni takin tua gen ding a. Vantung leitung na khempeuh bawl a piangsak, a kikhel ngei lo, lei pian ma pek a om, bei hun a nei ngei lo, na khempeuhte nuntakna piapa kua hiam? Pasian ahi. Tua Pasian kua hiam? Tuni-in ah kalkhia ding a. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua Pasian min kua hiam? Kalkhia ding a. Praise the Lord. Amen. Tuni-in na Pasian na thei kul hi. A min na thei kul hi. Amah kua hiam cih na tel kul hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Johan lian 10, Johan lian 6 a neu 53 panin sut ni. Johan lian 6 a neu 53, a neu 69 dong en sut ni. Tua ahih manin Jesu in amaute kiangah, a mantakin kong gen in ah, mihing Tapa sa na nek kei uh a, a sisan na dawn kei uh leh note sungah nuntakna om lo ding hi. Ka sa ne in ka si a dawnte in, ka si a dawnte a nuntak tawntung. Ka sa ne in ka si a dawnte a nungta tawntung hi. A nungta tawntung hi a, ni tawp ni ciangin ka hingsak ding hi ci hi. Jesu in bang ci? Ka sa ne in ka si a dawnte in nungta tawntung ding hi ci hi. Ahi bang ci, mihing Tapa na nek kei uh a, a si na dawn kei uh bang ci, note sungah nuntakna om lo hi ci hi. Praise the Lord. Tua cih ciang Jews mite in bang ci, bang hang hiam cih leh ka sa an taktak hi a, ka sisan dawn ding tui taktak ahi hi. Ka sa ne in ka si a dawnte pen kei tawh pumkhat ka hi uh hi. Praise the Lord. Amen. A nungta Pasian in kei hong sawl ahih manin, amah hangin ka nuntak mah bangin keima sa a ne mite zong keima hang mahin nungta ding hi. Praise the Lord. Amen. A nungta Pasian in bang ci ta, kei hong sawl in, amah tawh a nungta ka hi ci hi. Praise the Lord. Ka sa ne in ka si a dawn mite zong keima hangin, keima hang mah nungta ding ci hi. Tuni-ah tua Jesu Khrist si Sa i nek kei leh kinungta lo ding hi. Na khempeuh ah Jesu lo tawh hi thei lo hi. Jesu in bang ci, keimah in nuntakna ka hi hi. Nuntakna an, nuntakna tui, nuntakna sisan amah hi hi. Praise the Lord. Amen. Note Lai Siangtho bu na vel uh a, na zong uh a, na phek lek uh a, koi lai-ah nuntakna om hiam ci na zong uh hi. Ahi zong nuntakna hong pia thei na mu kei uh hi. Kei in note nuntakna hong pia thei ing a, ahi zong note kei nong zong kei uh hi ci. Praise the Lord. Amen. Tuni-ah nang le kei nuntakna hong pia thei tua Jesu Khrist bek om hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Ama Pasian Tapa sisan tui le si tawh hong suahna hangin, ama mihing ci le sa hihna tawh nang le kei in nuntakna nei thei bek hi. Praise the Lord. Amen. Tua man ama sisan, ama sa ne in kiciamna i neih matengin note nuntakna nei kei ding uh hi ci. Praise the Lord. Amen. Tuni a gen nopna bang, Jesu in nuntakna hi hi. Keimah in nuntakna khomun ka hi hi a ci hi. Nuntakna tui ka hi hi ci hi. Amen. Nuntakna kisam, mihingte nuntakna kisam bang, si le tui, hui a kisam hi hi. Tua man Jesu in tuate khempeuh kei ka hi hi ci khin hi. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin kei pen vantung panin a hong pai an ka hi a, na pu na pate uh ne in a sih vevena ante tawh kibang lo hi. Hih kei hong piak an a nete ahih leh nungta tawntung ding hi, a ci hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Jesu in tuni tak hi-in amah in nuntakna ahi hi. Nuntakna khomun ahi hi. Nuntakna tui ahi hi. A dangtak mite aw, ka kiangah hong pai in, note adingin tui hong dawn un ci ngiat hi. Nang le kei hong sam i Topa Jesu Khrist ahi hi. Praise the Lord. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Simsuk lai ni ei. A neu 63 panin ni. Johan a lian 6 a neu 63 pan. I mu kim hiam? Johan a lian 6 a neu 63 panin suk ni. Ahi zongin Jesu in hih thu ah a nungzuite phunna thei ahih manin, hih ka thugenna in note hong lungkiasak ahi hiam? Jesu in bangci, hih bang thu a gen ciangin a nungzuite lungkia. Bang hang lungkia? Neu 63na, nuntakna a pia thei pen Pasian Kha hi a, mihingte hih theih bangmah om lo hi. Keima hong gen thute pen nuntakna a hong pia thei tua kha thu ahi hi. Praise the Lord. Amen. A nungta Pasian kha pen mihing bangin hong piang. Si le sa tui tawh hong suak. Tua Jesu Khrist pen, tua nungta Pasian kha pen si le tui hong suakin mihing bangin hong piang. A kipat cilin bang ci, Johan in thu om a, tua thu in Pasian tawh om khawm a, tua thu pen mihing hong suak hi ci hi. Tua nungta Pasian pen i muh theih nuntakna a pia thei ding hi. Tua kha pen si le tui hong suak ciangin mihing hong piang. Tua ahih manin keima si, keima sa na nek kei leh, na dawn kei leh nungta lo ding uh hi teh ci hi. Keima si, keima sa na dawn uh leh na nungta ding uh hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Ama gen bang, Jesu i gen bang, tua nuntakna a pia thei tua kha thu a gen ahi hi. Ama nuntakna pumpi ahih leh lei-ah kigui ding ci hi. Ama si le sa tawh bangmah hih thei lo a, a pia thei tua kha thu a gen ahi hi. Tua pia thei a nungta kha pen kei ka hi hi. Kei mihing bang hong piang ka hi hi. Kei tua pa ka hi hi. Tua kha thu thuman hi tel un ci. Tu-in nang le kei tua thu hong gen ahi hi. Praise the Lord. Amen. Nuntakna pia thei pen Pasian kha hi a, tua mihingte hih theih bangmah om lo hi. Keima hong gen bang ci, tua thu pen nuntakna a hong pia thei tua kha thu ahi hi ci. Praise the Lord. Amen. Neu 64-na bang ci, tua hi napi note pawlkhat in na um kei uh hi, a ci hi. Jesu in a kipat cil pek a kipanin kua tengin ama thu um ding a, kua tengin amah lehpei ding cih thu thei khin zo hi. Ute naute, tuni-a tua nuntakna a pia thei Pasian kha mihing banga hong piang tua Jesu Khrist si le tui tawh hong kilang. Kei ka hi tua nuntakna a pia thei kha thu a gen tua pa keimah mihing banga hong piang ka hi hi. Pawlkhat in um zo lo hi. Tuni-a nang na um takpi hiam? Nang ka mite in ka min thei ding, ka mite in kei hong um ding, ka mite in, ka tuute in ka aw za ding ci hi. Nungzuite Jesu tawh kithuah khawm in, na lamdang sem in, na lamdang bawl in, vangliatna nangawn pau-a Jesu in a nungzuite tungah ap in, ahi zongin a um zo lo nungzuite khat om hi. Jesu in theikhol hi ci hi. Jesu in bang ci, a kipat cil pek a kipanin kua tengin ama thu um ding a, kua tengin amah lehpei ding cih thei khin zo hi ci hi. Tua ciangin Jesu in bang ci, ka Pa in a hih theih dingin bawl kei leh ka kiangah kuamah hong pai thei lo ding hi, ka cihna thu pen hih thu hang mah ahi hi, ci-in a gen thuah lai hi. Judah Iskariot in ah Jesu lehhek hi. Jesu in ama tungah vangliatna pia, a nungta Pasian tawh kikhawl napi in um zo lo, muang zo lo. Pasian vangliatna nei napi in um loin, thudon loin lehhek. A Jesu in theikhol, Lai Siangtho tangtunna ding ci hi. Ka Pa in bang ci ta, hih thei dingin bawl kei leh ka kiangah bang ci, kuamah hong pai thei lo ding hi, ka cihna thu pen hih thu hang mah hi ci hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Tuni-ah nungta Pasian i thei takpi hiam? Tua Jesu Khrist a nungta Pasian ahih lam hong laktel amah ahi hi. A nungta Pasian, tua Pasian kha kei ka hi hi. Mihing bang hong piang, si le tui tawh hong kilang ka hi hi. Tua ahih man ka si na nek kei uh leh, ka sa na nek kei uh leh, nuntakna na nei kei ding uh hi a ci. Tuni-ah nuntakna pia thei pen tua Jesu Khrist bek ahi hi. Praise the Lord. Ka Pa in hi thei kei leh, bawl kei leh, ka kiang kuamah hong pai thei lo ding a cih ciang bang ci? Hih bang thu a gen hangin a nungzui thungai mi tampi kileh kikin Jesu zui nawn lo hi. Tua ahih manin Jesu in a nungzui 12te kiangah, note zong na ciah kik nuam mai uh hiam a cih ciangin, Simon Peter in bang ci? Topa aw, ciah le ung, kua kiang zuan mawk ding ka hi uh hiam? Nangmah in nuntak tawntungna ding thu na nei hi. Ute naute, tu-in nang ka hong um uh a, Pasian kiang pan hong pai a siangtho pa na hihna thu ka hong thei uh hi, ci-in a dawng. Praise the Lord. Amen. Tua leh Jesu um loin, Jesu Topa Pasian sang na san zawh kei leh koi kiang a pai ding, kua kiang zuan ding? Tua na Pasian na theina hiam? Praise the Lord. Na Pasian kua hiam? Tuni-in ah Simon Peter, Jesu in bang ci, note zong na kileh kik nuam uh hiam a cih ciang Simon Peter in bang ci, kua kiang zuan ding? Nang in nuntakna kammal nang na nei hi. Nang tungah nuntakna om hi. Kua kiangah nuntakna hong pia thei ding, ko kua kiang pai ding ka hiam? Nang kiang lo tai nading dang nei ko. Nang kiang lo pai nading dang nei ko. Tua ahih manin nang kong um uh hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tua man tuni-in ah Jesu lo ngal i muan ding dang kua om hiam? Jesu lo ngal i up ding dang kua om hiam? Jesu lo ngal To dang om lo hi. Jesu lo ngal Pasian dang om lo hi. Topa aw, koi lai-ah pai ding ka hi uh hiam? Kua kiang zuan ding ka hi uh hiam? Tun nang kong um uh hi, ci mawk hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Kua kiang zuan sawm tuni-in ah? Tua Jesu, Gumpa Honpa, Topa Pasian i san ding bek ahi hi. Up ding bek ahi hi. Tua i up zawh kei, i san zawh kei, kua kiang pai ding? Kua kiang zuan sawm? Simon Peter in zong tua mah tawh dawng hi. Topa aw, ciah le ung, kua kiang zuan mawk ding? Nangmah nuntak tawntungna ding thu na nei hi. Nuntak tawntungna ding thu a nei i Topa Jesu bek ahi hi. Amen. Ama kiang lo koi lai zuan sawm? Pasian dang om lo hi. To dang om lo hi. Praise the Lord. Tu-in nang ka hong um uh a, Pasian kiang pan hong pai a siangtho pa na hihna thu ka hong thei uh hi. Praise the Lord. Amen. Tuni-in ah ute naute, Pasian, Pasian ci napi in, lo lo napi in, na Pasian kua? Jesu lo ngal koi tengah pai sawm? Jesu lo ngal kua tuni-in ah i muan ding om? Amah in nuntak tawntungna aman nei hi. Simon Peter in bang, nang kiang lo koi a pai ding Topa? Nang nuntakna na nei hi. Ute naute, Pasian cici napi hangin, Topa cici napi hang, tua i Topa Jesu Khrist lo buang koi lai tawh pai sawm? Tua man tuni i lungsim takpi tawh tua i Topa Jesu Khrist um ding hang. Praise the Lord. Amen. Amen. Ama hong gen in bang, amah in nuntakna pia thei. Lai Siangtho bu na kimvel uh a, na lumlet uh a nuntakna pia thei na mu kei uh hi. Kei nuntakna pia thei kei nong zong kei uh hi ci hi. Tuni lungngaih ding ute naute, Simon Peter dawn bangin ah, koi lai-ah pai sawm? Na pai nading dang om lo hi. Jesu in a patna le a tawpna hi. Alpha le Omega hi. Koi lai zuat sawm? A hong pai ding pa zong na ngak kua, Jesu lo ngak kua ngak lai? Topa, Topa na cih kua, Jesu lo ngak kua? Vantung leitungah thuneihna khempeuh kei a a ci tua Jesu bek ahi hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tuni a den a i dotna bang, note in kei kua hi nong ci uh hiam? Tua leh tua Jesu Topa Pasian Gumpa na san zawk kei leh nang amah kua in mu? Praise the Lord. Jesu in nang muhna, nang upna, amah kua bang dinmun ah i Topa Jesu koih na hiam cih tuni takin nang le kei khuaisen dotna hi hi. Tuni takin tua Jesu nang kua hi na ci hiam? Ken kua hi ka ci hiam? Jesu nang le kei hong dong hi. Note in kei kua hi nong ci uh hiam? Matthai lian 16na pai kik ding. Matthai lian 16, a neu 13na panin suk ni. Caesarea Philippi gam a tun uh ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, mite in Mihing Tapa kei kua hi hong ci uh ahi hiam? Ci-in a dong hi. Jesu in a nungzuite kiangah Caesarea Philippi gam a paina munah a nungzuite kiang thu dong. Kei Mihing Tapa kua hi mite in hong ci hiam? Mite muhna le note muhna a man dong hi. Mite muhna, mi in kei kua hi hong ci a? Ci-in Jesu in, Jesu zong mite muhna thei nuam hi. Mite in amah mi mawkmawk a tuat maw? Ahih kei leh Topa Pasian a tuat maw? Ahih kei leh bang dan a mite in kei hong mu hiam? Ci-in nungzuite kiangah dong hi. Amaute in bang ci, nungzuite in, pawlkhat in tuiphumpa Johan hi hong ci uh hi. Pawlkhat in Elijah hi hong ci uh hi. Pawlkhat in Jeremiah ahih kei leh kamsang khat peuh hi ding hi hong ci uh hi, ci-in dawng hi. Ute naute, nang tu-in Jesu kua in na mu hiam? Mite in bang ci lai munah tuiphumpa Johan hi inteh ci pawlkhat in. Pawlkhat in bang ci, Elijah hi vak ci. Ahih kei leh pawlkhat in bang ci, Jeremiah kamsang hi vak ci. Ahih kei leh pawlkhat in bang ci, kamsang khat peuh hi vak ci uh hi ci. Jesu in mite muhna dong, mite muhna hih bang ahi hi. Ahi zongin Jesu in a nungzuite kiang bang ci? Tua ciang Jesu in amaute kiang, tua ahih leh note in kei kua hi hong ci na hi uh hiam ci leuleu. Jesu a nungzuite, amah teci ding a teel 12te, vangliatna pia, thuneihna pia, na lamdang bawl theihna pia, amah na lamdang bawlte zong mu, Pasian kumpi gam thu hilh, hoihtaka amaute training pia. Himah leh dena i simna bang ci, nang kiang lo koi lai pai ding Topa? Peter in dong. Nang kiang lo kote koi lai pai ding? Nang in nuntakna nei na hi hi. Tun nang kong um uh hi ci. Kithuahthuah napi-in ah a um lo zong om lai. Mite muhna tuiphumpa Johan, Elijah, kamsang Jeremiah, kamsang khat peuhpeuh. Tua leh note in kei kua hi hong ci? Note muhna, nang le kei in Jesu kua hi i ci hiam? Aman hong thei nuam tektek hi. Na koihna dinmun aman hong thei nuam hi. Tuni-in ah nang le kei khatvei kistel dih a. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua leh note in kei kua hi hong ci na hi uh hiam? Ci a dot ciang Simon Peter in, nang pen a nungta Pasian Tapa Khrist na hi hi, ci-in a dawng hi. Praise the Lord. Amen. A nungta Pasian Tapa Khrist ahi hi, tua i Topa Jesu Khrist. Amen. Praise the Lord. Ama nungta Pasian ahi hi. Mite in kamsang maimai, Jeremiah, Elijah khawng mu ta leh, tuni nang le kei in vanglian Pasian, Topa Pasian i muh ding, i san ding, i koih ding ahi hi. Praise the Lord. Amah tua mah ahi hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Ute naute, tua Jesu Khrist in den a i gen bang, a nungta Pasian Kha, Kha Siangtho, Kha Pasian i cih pen Kha, nuntakna piak Kha hi a, tua Kha pen i muh theih loh, si le tui tawh hong kilang, hong piang Jesu Khrist ahi. Nang pen a nungta Pasian Tapa na hi hi ci hi. Tuni tua Jesu Khrist a nungta Pasian Tapa Khrist ahi hi. Praise the Lord. Khrist i cih ciang bang, Pasian sathau nilh a cihna hi. Pasian teeltuam a cihna hi. Amah pen Pasian lah hi, mihing lah hi, mihing ahihna tawh Pasian sathau nilh zong hi. Praise the Lord. Khrist cihna sathau nilh, Pasian teeltuam cihna hi a, amah pen mihing ahihna tawh Pasian sathau nilh, Messiah, Khrist. Ahi zongin amah pen kua? A nungta Pasian Tapa hi. Praise the Lord. Nam nih, nam nih ahi hi. A nungta Pasian khat, Tapa, a nungta Pasian Tapa, tua Khrist na hi hi ci hi. Praise the Lord. Amen. A telsiam Topa in malkim khat ciat thupha hong pia hen. Amen. Tua man nang le kei in Jesu koi dinmun ah koih na hiam? Kua hi na ci hiam? Jesu pen a nungta Pasian taktak hi a, amah sim lo to dang om lo hi. Pasian dang om lo hi. Vanglian Pasian hi na cih theih matengin mite muhna bangah a mu lai na suak ding hi. Kamsang maimai ahih kei leh tuiphumpa Johan, mite in tua bang maimai a mu hi. Ahi zong Simon Peter in bang ci, a nungta Pasian Tapa na hi a cih ciang bang ci? Jonah tapa Simon aw, hoih mahmah hi, hih thu pen leitung pilna tawh na theih tawm hi lo hi. Vantungah om ka Pa in nangmah tawh hong hilh ahi hi. Ken kong gen leh nang pen suangneu cihnopna Peter na hi hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding a, sihna nangawn in zo zo ngei lo ding hi. Vantung ki-ukna sung lutna ding tawhtangte nangmah tawh ka hong pia hi ding a, hih leitungah hoih lo hi na cihte vantungah zong hoih lo ding a, hih leitungah hoih hi na cihte zong vantungah zong hoih ding hi a ci hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pasian khat bek om hi. Ute naute, mi pawlkhatte in hilhna man lo, upna man lo pasian tampi a nei om hi. Tuni i biak Pasian tua khat bek pen mi banga hong piang Jesu Khrist ahi hi. Praise the Lord. Amen. Topa in telsiam malkim khat ciat thupha hong pia hen. Amen. Sawltak lian 2 a neu 33na bang ci? Sawltak lian 2 a neu 33na ah, amah in Pasian taklam omna dongin letna ngah a, ama tungah Pasian in a ciamsa Kha Siangtho zong a ngah khin hi. Tu laitaka na muh, na zak uh nate pen kote tungah hong piak tua Kha Siangtho ahi hi. Praise the Lord. Amen. David pen vantungah kahto lo hangin amah in bang ci? Topa in keima Topa kiangah na khenuai-ah na galte kong koihsak matengin na ka taklamah na tu in, ci-in gen hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Jesu in na khempeuh ama khenuai-ah a kikoih mateng amah in a mihing hihna tawh ukna aana nei ding a, ahi zong na khempeuh a zawhmang khit takteh a mihing hihna tawh hi nawn loin Pasian hihna tawh amah in thuneihna la ding hi. Amah in bang mihing hihna nei a, Pasian hihna nam nih a nei ahi hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Na khempeuh ama kamsang Pasian mizat kamsang David in a genkholhna bang ci? Topa in keima Topa kiangah ci tektek hi. Na khenuai-ah na galte kong koih matengin ka taklamah tu-in ci-in gen hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Pasian in tua mipa Jesu Khrist tungah thuneihna khempeuh ap khin. Tua ahih manin nang le kei in i up ding, i zuih ding tua Jesu bek. Amen. Tua Jesu lo tawh na khempeuh hi thei lo. Na khempeuh ama khenuai-ah, ama khut sungah ki-ap khin ta. Kei le Pa pumkhat ka hi hi ci. Praise the Lord. Tua ciang bang ci? Singlamteh tungah na thah uh hih Jesu pen Pasian in bang ci ta? Topa le Khrist in a bawlkhitna thu Israel mi khempeuh in teltakin thei ta un a ci hi. Praise the Lord. Amen. Tua mihing pen, tua Jesu pen mihing, nang le keimah bang mawhna nei lo a man, tua bek kilamdanna. Mawhna bawl lo, mawhna nei lo. Tua mi pen Jesu, tua na thah uh, na khailop uh mi pen Topa suak khin ta hi. Topa le bang ci ta? Khrist. Amah in Pasian le mihing hihna nei ta hi, amah tua hi. Peter gen hi ahi ve. Peter sermon hi ahi ve. Tua Jesu pen Topa la hi ei, mihing la hi ei, thei ta vo Israel mite aw, ci-in Peter in a gen hi thu ahi ve. Praise the Lord. Amen. Tua Jesu pen i tel ding a kua? Pasian la hi. Mihing la hi ta. Mihing hihna in bang? Nang le kei hotkhiatna dia mi banga hong piang. Pasian khat bek om. Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasian, Pa Pasian cih bang om lo. Pasian khat bek om. Tua Pasian khat bek pen mihing banga hong piante Khrist kici. Pasian sathau nilhpa. Tua na thah uh, na khailop uh hih mipa pen Topa le Khrist suak khin ta hi, ci-in Peter in gen. Peter in gente bang ci? Amaute in hih thu a zak uh ciangin a lungsim uh nakpi takin sukha a, Peter le sawltak dangte kiangah, sanggamte aw, bangci gamtat ding ka hi uh hiam? Ci-in a dot uh ciangin, tua ciang Peter in amaute kiangah, na mawhna uh kisik unla, na mawhna uh hong kimaisak theihna dingin Jesu Khrist min tawh kituiphum ciat un. Tua ahih leh Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi, ci. Amaute in tua Topa uh thatlum, a mawhna uh kiphawk ta. Amah pen mihing bek hi nawn lo, tu-in a bang tua thahlup uh mipa Topa le Khrist suak khin ta ahih manin, amaute a mawhna uh kiphawk ta. Ute naute aw, bangci ding ka hi uh hiam, ci-in lunghimawh ta. Bang hang? Topa ci a Pasian uh, tua Jesu Khrist a gawhlup lam, a khailup lam, tua pen Topa le Khrist suak khin ta ahih manin, amaute in a lungsim uh vut mahmah. Kote bangci suahtak ding ko hiam? Tua hileh nungzuite kidong. Nungzuite kibangci? Peter in bangci hiam? Na mawhna uh kisik kik un. Na mawhna uh kimaisak thei dan Jesu Khrist min tawh kituiphum un. Tua leh Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi, ci. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Nang le kei kihotkhiatna, nang le kei suahtakna in kua? Jesu min bek ahi, Jesu bek ahi hi. Praise the Lord. Amen. Kei hong gen bang ci leh Jesu in nuntakna pia thei tua Pasian Kha gen ka hi hi. Kei Taksa kei in bangmah hih thei lo hi. Kei mihing hihna tawh ken bangmah hih thei lo hi hong ci hi. Kei mihing hihna tawh ken bangmah hih thei lo hi. A hih thei ka Pa hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Ama gen pen kha, tua a sem thei, tua kha a thu a gen ahi. Praise the Lord. Amen. Tua manin tua Jesu Khrist na thahlup uh mipa pen i Topa le Khrist na hi gige ahi ve. Praise the Lord. Amen. Tua Jesu pen i Topa na hi gige, mihing banga hong piang. Amen. Tel ta un a cih tua hi ve. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin tunin nang le ken tua Jesu, note in kei kua hi nong ci uh hiam a cih tua hi ve. Praise the Lord. Amen. Note hong ciah nuam na hi uh hiam, na ciah nuam ciah un. Peter in, Jesu a cite bang ci, Peter in, Topa aw, nang kiang lo koi lai pai ding? Nang kiang lo kua kiang zuan ding? Nang in nuntakna na nei a, nang in Khrist, Topa le Khrist na hi hi. A nungta Pasian le Khrist na hi hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Jesu in amah ci le sa in a tua bangmah hih thei lo. A hih thei pen amah Pasian hi a, tua a hih thei mipa, a hih thei Pasian pen mihing banga nang le kei honkhia dinga hong piang Pasian khat bek om. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Telsiam deuh Topa'n thupha hong pia hen. Amen. Jesu in amah hih, amah hihna si le sa tawh bangmah hih thei lo, a hih thei Pasian khat bek om. Tua hih thei pan ama tungah thuneihna pia. Praise the Lord. Amen. Na khempeuh ama khe nuai-ah a kikoih khit takteh Jesu pen mihing le a mihing hihna tawh Pasian tawh kizopna om nawn lo dinga, Jesu Khrist tektek mah in ni tawp ni teh Pa ci nawn lo ding. Bang hang Pa ci Jesu in? Ama mihing hihna tawh na khempeuh a khe nuai-ah a kikoih masiah Pa cih loh phamawh. Bang hang? A mihing hihna a bei mateng, ni khat ni teh, ni tawp ni teh ama mihing hihna hong bei dinga, ahi zong amah pen a tawntunga kikhel ngei lo ding. Praise the Lord. Amen. A patna le a tawpna. Keimah in bang ci ta, a tang zingsol ka hi hi. David suan ka hi hi. Tua man tua Jesu tuni nang le kei ute naute kua hi i ci takpi hiam? Amah sim loh to dang om lo hi. Hong pai kik ding pa i ngak, tua i Pasian amah sim loh i ngak om lo hi. Hong pai tak ciang amah mah hong pai ding hi. Tua ni ciang Thomas in bang ci? Topa aw, Pa hong lak in, a cih leh Jesu in bang, Pa hong lak in na cih veve, kei hong mute in Pa mu hi lo hiam ci. Thomas in bang ci lai? Philip hi zaw hi. Thomas in bang ci? Ka Topa le ka Pasian ci. Jesu hong pai kik ciang Pa hong lak in ci lai ding maw? Tua ciang zekai ding hi teh. Tua man Jesu in i Pa Pasian ahi hi. Na khempeuh amah khut sung, na khempeuh amah ahi hi. Praise the Lord. Amen. Ni tawp ni ciang hong pai ding pa kua ngak lai? Na ngak Jesu hi lo hiam? Na Pasian kua hiam? Na Topa kua hiam? Tua Jesu lo ngal ei a dia dang om lo hi. Praise the Lord. Amen. Na khempeuh ama khe nuai a kikoih matengin amah in Pa a cihna, Pasian nih le thum a om hi lo hi. Praise the Lord. Amen. Pasian khat bek hi a, tua khat bek pen mihing banga hong piang Khrist le Topa Jesu Khrist. Note na gawhlup uh, na khailup uh, tua mipa pen Pasian in bang ci ta? Khrist le Topa in bawl, Topa le Khrist in bawl khin ta hi, thei ta uh. Amen. Praise the Lord. Amen. David in bang ci? Ka Topa in ka Topa kiangah ci tektek hi. Genkholhna. Kamsanna ahi. Praise the Lord. Tua mah hi, i tel dingah tuni takin bang, tua Jesu Khrist pen kua hi na ci hiam? Tunin na Topa na Pasian taktakin um in, lamuang in. Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek om hi. Kha khat bek om hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Tua Jesu Khrist tuni takin na lungsim khempeuh tawh amah bek na ngak, amah bek na up ding, amah bek na muan ding, amah bek i na deih ahi hi. Pasian i deih tua ahi hi. Pasian in nang le kei tung hong kalh bang, tua Jesu um in. Tua Jesu um in, tua bek ahi hi. Amah um mi khempeuh in bang ci, nuntakna ngah ding ci tektek hi. Amah um mi khempeuh in bang ci, ama min tawh hotkhiatna ngah ding. Amah um mi khempeuh in bang ci, ama si ama sa tawh nuntakna ngah ding ci. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua man tuni takin ah tua Jesu Khrist lo ngal i ngak, i up ding dang om lo a, i taina ding dang om lo ahih manin, tuni-in ah ken, nang le kei in tuni-in ah amah koi dinmun ah kua hi i ci hiam? I koihna khatvei, i upna kisittel ding a, Jesu in tua thei nuam tektek hi. Praise the Lord. Amen. Note in kei kua hong ci no hiam ci aman deih hi. Mite in kei kua hong ci hiam ci aman thei nuam hi. Tuni-in ah amah pen hong pai ding pa ahi hi. I ngakngak amah hi. Amah lo i ngak kuamah om lo hi. Praise the Lord. Amen. Amah lo i ngak kuamah om lo hi. Praise the Lord. Amah lo honkhia dang kuamah om lo hi. Praise the Lord. Amen. Ama min lo i kihotkhiatna ding min dang kua om, om lo hi. Peter in bang ci, Sawltak lian 4-na neu 40-na sung bang ci, eite kihotkhiatna vannuai kici a Pasian in Jesu min lo min dang hong piak om lo hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Misi a thosak, huihpi guahpi a daisak, miphakte damsak, mittaw khelbaite damsak, tua Jesu hi lo hiam? Tua Jesu lo ngal i taina ding dang om kei, i up ding dang om kei, To dang om lo hi, Gumpa dang om lo hi, Pasian dang om lo hi. Hong pai kik ding pa zong amah mah hi. Tua mah hi, Pasian, Pasian, Topa, Topa na cih kua hiam tuni takin? Tua man Jesu in kei kua hiam, kei kua hi nong ci uh hiam, mite in kei kua hi nong ci hiam? Cih tuni nang le kei tua dotna hong dong hi tuni dongin ah. Praise the Lord. Amen. Pasian, Pasian, Topa, Topa i cih pen tua Jesu Khrist mi banga hong piang, tua Jesu Khrist ahi hi. A nungta Pasian ahi hi. Praise the Lord. Amen. Tua man Jesu lo ngal eite in To dang nei lo hi hang. Jesu lo ngal Pasian dang nei lo. Jesu lo ngal Gumpa dang, Honpa dang nei lo hi hang. Simon Peter in tuni ta i lungsimte khatvei hong khen, Topa aw, nang kiang lo koi lai pai ding, kua kiang zuan ding, kua kiang huhna ngen ding, kua in kote hong honkhia thei ding hiam? Nang bek na hi hi, kote hong honkhia thei. Na sisan tawh kote hong lei hong tan nang bek na hi hi, ci ding hiam? Amah om ni ciang kua sap sawm? Van le lei mangthang ding hi. Ahi zong tua Jesu min a sam mi khempeuh in hotkhiatna ngah ding ci Peter in ah, kamsang Joel in ah, ni tawm ni ciang ka kha ka sung ding hi. Na tanu na tapate un mangman ding, mangmu ding, kamsang ding uh hi ci hi. Na uhamte un. Van le lei mangthang ding, ni le kha mial ding hi. Ahi zongin tua Jesu min a sam mi peuhmah in hotkhiatna ngah ding ci hi. Topa min a sam mite in, Topa tawh huhna ngen mite in hotkhiatna ngah ding ci hi. Praise the Lord. Amen. Tua ahih man ni tawm ni ciang hih van le lei mial in mangthang leh nang kua kiang zot sawm? Topa, Topa na cih kua hiam? Pasian, Pasian na cih kua hiam? Tuni-in ah na koihna na Pasian kua hiam khatvei sittel in. Tuni-in ah Topa kua hiam, nang honpa kua hiam, na bel ding kua hiam, na taina ding kua hiam, nuntakna hong pia thei kua hiam? Jesu in tuni-in ah tua thei nuam hi. Note in Mite in kei kua hi hong ci no hiam ci hi. Tu hi khatvei Topa i koihna dinmun kisittel in. Note na khailup uh, na thahlup uh mipa na Topa uh le Khrist suak ta hi ci. Amah pen Pasian la hi, mihing la hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Tua ahih man tuni tak i lungsim khempeuh sungkhia in tuni in ah amah i koihna dinmun, Topa aw, nang kiang lo koi lai-ah pai ding ka hiam? Topa aw, nang lo ken belh ding dang nei keng. Jesu aw, nangmah kong sam hi. Ka nuntakna hong uk in. Nang adingin kong kipiakhia hi. Nang adingin surrender ing. Topa aw, nang a hi khin ta ing. Ka si a ka hing zongin nang a hi khin ta ing. Na khempeuh amah tawh kipia khin ta hi. Pa in kei tungah na khempeuh hong ap khin, hong pia khin ta hi. Leitung vantung thuneihna khempeuh kei a hi ci hi. Nang le kei Jesu Khrist a hi hi. Praise the Lord. Amen. Tua man tu i vekpi in dingto khawm in ah i lungsimte khatvei sungkhia in. Tua Jesu nang koi lai dinmun ah na koih hiam? Na lungtang sungah khatvei kisittel in, khatvei lungngai ding. Note in kei kua hi nong ci hiam ci Topa in thei nuam hi. Khai lei vekpi in dingto khawm in khatvei kisittel ding ni. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Glory, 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 hallelujah. Glory to God, glory to God. Oh, Topa nang kiang lo koi lai pai ni. Nang kiang lo kua kiang bel ni. Nang in nuntakna nei hi. Nang in lampi nei hi. Nang in nuntakna nei hi. Nang in nuntakna khomun nei hi. Nang sung lo taina ding nang. Amen. Praise the Lord. Oh, hallelujah. Hallelujah. Alpha le Omega, a panna le tawpna, nang in a tangpha zingsong na hi. Nang in nuntakna na hi. Nang in tuucing hoihpa na hi. Oh, praise the Lord, praise the Lord. Oh, nang kiang lo bel ding dang nei kong hi. Nang kiang lo taina ding dang nei kong. Oh, nangmah bek kong ngak uh hi, nangmah bek kong muang uh hi. Oh, Topa. Oh, Topa, Jesu na min kong phat uh hi. Amen. Praise. Min lian pen, min ngaih pen. Vannuai kici ah Topa nang min lo kote kihotkhiatna ding min om kei. Amen. Oh, tuni na koihna dinmun khatvei kisittel in. Jesu lo ngal Topa dang na nei hiam? Jesu lo ngal Pasian dang na nei hiam? Jesu lo ngal Honpa dang na nei hiam? Amen. Jesu in nang le kei, tuni note in kei kua hi nong ci uh hiam? Mite in kei kua hiam ci, note in kua hi nong ci uh hiam ci. Amen. Oh, hallelujah. A khauhsuak lungtangte Topa hong paikhiatsak inla, nangmah lungnemna hong guan in. Oh, Topa nangmah in, oh, na tate tha hong honsak in. Na tate uplahna Topa hong uh in Topa. Oh, nang kiang lo Topa taina ding dang om kei. Nang in nuntakna kammal nang tungah om hi. Nang in nuntakna na pia thei hi. Praise the Lord, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, mai koihna dinmun khatvei kisittel ding a, amah sim lo hong pai ding dang om lo hi. Amah muanhuai hi, amah muantak hi. Ute naute. Amen. Mi khat in i leitung khempeuh ngah in a kha nuntakna tan lo leh amah in bang phattuamna om diam ci. I nuntakna kha manpha hi, ute naute. Praise the Lord. Hallelujah. Tawntung nuntakna in manpha hi, ute naute. Amen. Oh, tua Jesu lo ngal i belh ding dang om kei. Oh, keima khut sungah hong, keima khut sung panin kuamah in lakhia zo lo ding ci. Amen. Ama khut sung ki-ap in tuni tak hi. Oh, hallelujah. I si a i hing a i Jesu a i hi. Kei nang a hing Topa ci ding hiam? Praise the Lord, praise the Lord. Lungdam Topa, na ompihna te. Oh, Topa. Na thuman na thutak Topa. Ko te so thatha. Nang lo Topa, nang lo ngal Topa, kua kiang zuan ding kiam aw. Nang in a nungta Pasian na hi. Khrist, Topa le Khrist i cin kong om uh hi Topa. Nang sim lo Topa, nei kong Topa, nangmah bek kong muang uh hi. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. Topa na min kong phat uh hi. Kim le pam ah Topa, sak le khang ah Topa. Oh, oh, nangmah hong langpang. Satan nasepna, dawimangpa Satan nasepna khempeuh Jesu min tawh ka susia uh a, ka haltum uh hi, ka tuancil uh hi. Nangmah thuman thutak, nangmah vangliatna leitung mong dongah kizel ta hen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Oh, leitung vantungah na minthanna vanglian tawntung ta hen. Oh, Jesu nangmah kong muang uh hi. Oh, Topa nang tungah thuneihna om hi. Vangliatna na nei hi Topa. Praise the Lord, praise the Lord. Lungdam ung ei Topa, lawm ung ei tuni takin. Oh, na maipha zongin, nang in kua na hiam cih tuni-in ah, oh, nangmah in a nungta Pasian Tapa Khrist na hihna tuni-in ah, oh, nangmah kong um uh hi. Nangmah kong muang uh hi. Nang sim lo to dang Pasian nang om lo hi Topa. Oh, nang kiang lo ngal taina ding dang uh hi. Nuntakna pia thei nang bek na hi hi. Oh, tuni-in ah nangmah kong muang uh hi. Nangmah kong muang uh hi. Hong um zo nai lo, muang zo nai lo na tate zong Topa. Oh, Topa, Jesu na min tawh ka hon khia uh hi. Khuamial sunga um, oh, kawlbul khaukhia om lai na tate zong Jesu na min tawh ka kaikhia uh hi. Jesu na min tawh ka hon khia uh hi. Amen. Tuni takin na minthanna na vangliatna, oh, tuni takin Topa, oh, Topa hong kilangsak ta hi. Lungdam ung ei Topa, nuam ung ei. Na kammal na thu nungta ka genna, oh, ka tangkona uh Topa, a za ngai mite nangmah lam kiheina, nangmah hong telna, nangmah hong ukna, hong muanna, oh, Topa, hong hisak ta in. Amen. Um lah loin Topa, um taktak un na cih mah bang Topa, tuni-in ah nangmah hong um zo, hong muang zo takpi dingin mimal kim khat ka za ngai mite nangman lungsim kha mi tawh hong sak in. Ka gen thute uh, ka sak thute uh, ka hihna khempeuhte Topa, na minthanna na vangliatna hong sak in. Lungdam hunte nuamte nong bawlzawhpih man nuam. Ka neih lah hunte uh na Kha Siangtho nong tung a kai ding uh hi. Jesu Khrist nong thung e lungdam takin na khut sung kong pia uh hi. Amen. Praise the Lord, praise the Lord.